Gardo, Nilimonjorong Pipi, Pinibirta, Arjuponita. Khakrajan Naka checking along Puthot Lak Kep Arunachal Pradesh Ahor Kinep Thulong. Therpuni Phai Thong Kebra CR ni Ada Por Phai Ner Kebra Achitim Apor Malong Borpathor Police Station ke Parlo Santipur Khakrajan Naka checking along Puthot Arunachal Pradesh Ahor Aronre Pen ke Pon Puthot Raikom Saikhi Arideng Kachingnan. Son Sikadokavi 375 cartons long pond. Truck bearing registration number NL01AE0787 Lapen Kachingnang Check Amen Munna Kumar Yadav Pusi Pang Thekpon. Adun thu bangsoa truck arlo sinimati sugar kadokavi pangrumpet pen 540 bags kiwan bom along si bangsoa hor nang thapsi kadokavi hithiador lak kep andoji pusi OC dipen barua pen nang pachini dun. Anparta Excise Department pen Pabon Deori Inspector Pranjal Sharma Sub Inspector Excise atum methang asai cheklem si adimak long an humri dampen do an asai setami chepari deng ponlo. Bukajan pen sar kurube Karbiang Long News. খবৰ যে এখন ট্ৰাকত অৰুণাচলী ঘোঁৰা অবৈধভাৱে কঢ়িয়াই আনিছে। এই খবৰটো পাই মই মোৰ লগত আমাৰ থানাৰ সংঘীয় ষ্টাফ খাক্ৰাজান নাকা চেকিঙত গৈ আমি নাকা ছেটআপ কৰিলোঁ। প্ৰায় 8:30মান বজাত এখন ট্ৰাক NL07AE0787 ট্ৰাকখনত আমি প্ৰায় 370 কাৰ্টুন চেনীৰ বস্তাৰ তলত ভৰাই অনাত আমি উদ্ধাৰ কৰিবলৈ সক্ষম হওঁ। এজন আমি আটক কৰিছোঁ, তেখেতৰ নাম হৈছে মুন্না কুমাৰ যাদৱ। স্যাৰ দেখিবলৈ পোৱা গৈছে যোৱাকালিও অৰুণাচলী মদ ধৰা হৈছে, এই সন্দৰ্ভত মানে কোনে আচলতে এই কাৰবাৰ কৰি আছে, কিবা তথ্য আৰক্ষীয়ে লাভ কৰিছে নেকি? এই সংক্ৰান্তে আমি তদন্ত কৰি আছোঁ। তদন্তৰ অন্তত আপোনালোকক আমি সবিশেষভাৱে জনাম। বজাৰ মূল্য কিমান হ'ব? প্ৰায় 10 লাখমান টকাই হ'ব। Nokbari longri sarhabea mai kheroniaro mai phu Ramsing Phangcho lamklar kachipi. Nokbari longri sarhabea mai phu Ramsing Phangcho pen bidia sing terang aphan achomki e puthak lamklar kachipi. Chukidam tang kheronia hawara lo along lakhai si rikang mi homalong bidia sing terang achom kachi eke Nokbari longri sarhabea mai phu Ramsing Phangcho si atoy kipi pusi rajen terang ahin pen Nokbari longri sarhabea mai phu Ramsing Phangcho aphan akwai kipi e puthak Ramsing Phangcho pen pherangke tumalong ningje pon. Nokbari longri sarhabea mai phu Ramsing Phangcho pen pherangke thengno lamklar nangka chipi to na lamthe arjuponik sina. News Desk Report, Karbiang Long News. Budi sore ke pido na teng pen alangli ingcapon pe klempon pe alangli tum aninga hang ateng puke aron dam de lasi kang sai abang pu tum ta ing sai pon de te kang sai nang yi bolong de nang tum nang sai non nang tum ko pimana kang sai ne tum kroi pu laso alam kroi alang aviedar posi ing sai pon te dar lasi ni jutu hala bidia sing terang pan acom ke edam po ahut arni siwet aprang nele longwang lo asi alang litum nampu dikan ko nalo non tok bihabi wang weda lo nitum nalo non gedam po long ria sar long da mima ni pulo dami seta long ria sar ke acom ke e aron ke abi haku habi haren ave haku po hita long ria sar tum le acom ke e kali rong asar tuma metang arada de ciponsi rong asar kicu lasi la rong asar tuma bong inut sar mucho do nai pu pensi long ria sar ke tipithe poncho ai long ria sar ke hakku beta achom ke e aron avi lasi alang litum nelepan lam koi ji pipen hala parangkia tumapan lam hoi ki pidun la bangke rajan pator bang chokchi pasi nili rajan pator pan pupa la pen alang litum yang si karbia customary law ron chini lo bunte nili la an customary law aron ateng pen alang lipan ke than ke mum ko pisi alang litum are you detected at ma
lata alang li isia kichok ke lo la si ingkung ini alang li tum kichok ke dam lo isona bangke lihi lam hoi ki pipen rong pacar bu la bangke chok ke lo la pen aku ala bidasing pan achom ke lam puthak Bukajan ele ke parlo hanjang langso sarlip terang arong along all party hills leader conference matithi hekpen apia chalsia songpen kache song anok beatum aphan kero karchu pedupon son simai charipon bongpo kathar mayalam thelapen alohi pachinipon pranjol krupensi aporen pondo adun thu alohi aman penjai kathar meipu angtong ingti kathar lamjai sarpo kursing timung organizing secretary bikrom teron ele in charge anparta manpeng kedu kethe kiding atum chetong dun Jasimet bang so mai ke phapon lake kedamtang west karbi anglong along apia chalsia song klembang atumaphan raikom sai khi kenep kang nang pen phate kebeng et pen puthot ke jok thu anpar da khe anok be atum aphan an sosi kache song jakong horang mati ke or ke chamdut ang thek rat pen chepaklang pon Pinpur me kedamtang ihu disi prek jam a political party asong atum sita karbi akhe reng dok reng nipen dolong nangji pu kamat thamati hemprek tang thimlong bek nangji pu pen nangche song bom wang bomlu APA Chelsea songja abitu ngatum kedam tang Guwahati along Radisson Hotel along Election Commission of India along Chetong Dunsi Memorandum alotami pipajer dunlo labang solong ke jongdun ke Karbi Anglong District ke adang thepik Bangklivet MLA lapen inodvet MP ke kaching thur amu pipachetang un elasi MLA bang crazy MP bang ke thompabat ponangji pusi Memorandum alo along jongdun puta jai kathar pen pachini ponthu Sonsi Samson teron pen kaningje ponthuge karbi anglong atok anuke do inglong aso antami apia chalsia song alongsi ningka che theke do kokajok akhitin pen sitami wang bomlo phanner kep ke apia chalsia longsi arni wang ta wang bom nangbat bomlo lasi apia chalsia song kache song ke kati kukji kali anso se jakong nangke bat thulo buta ningje pon bukajan pen sarkurube karbi anglong news Tosar raratum chethan mun sai lo je nangli MP election along che pati dun thuek bu bu penang chong hong lo kon nangli ka chi sik dola nili tum election anta che pati dun vek na po athema nili tum ke arling ke manji po bangali nitum ka che song ke parliamentary pu matidi election pen election hai nangi lan si tum kam claim unji ke la si ni tum paisa le tangka le vesi ta hedi ni tum che pate du ji pulo paisa ka ve pin lo muthe paisa ve pin lo sita la si paisa ve pin pot la si meeting ke do anta ne li tum la election ke hai ji apan si claim bom lo athe hai he ti kam claim un ik nangli election commission of India phanangli tumangli si che tong nam lo so putha rat ma bachini ma ni tum hada ki pudun election along election commission along la pen delimitation commission pulang itu hada tum along ni tum Guwahati Radisson Blue Hotel along ni tum chetong dun lo ni tum ki pudun memorandum tapi dun lo memorandum along ke tok dun la pen kaningje dun ke la pohelo ni tum karbi tum ke sik sidul implement pe mimi det aport la pen autonomous state ta ke long le det pen aport sakori ta long le det khang jang lo non ke ni tum karbia tum duk pik lo 90% a hem ke in han pen kai pho pen check pen in han pen ki vit a hem sai sel pen flora bangke itum a hem aklong an ke in han cham si sai sel kusi ne li than la pen a pot nitum adange thi o amunit le ong edet sita adange thi o MLA inut MP inut ka ko warni ya dang thi tan khangjang la mat si nitum non ke bang klivet MLA la thai bang crazy MLA nang pinai pusi nitum pudun lo la pen MP bang inut vet report non bang ke thom nang pinai pusi nitum pudun lo East Karbiang Long phan inut la pen West Karbiang Long phan inut athema ang bong ke Nogong district Hojai district do tan ke di la salam tani pudun lo la pen
NC Hills, North Kachar Hills panta MP akaprek pinangi pusi pudun lo. MLA bang ke halatum aning ke hanga teng le pachingwai nang kuan mage nang ji netum pudun de det po halatum pan le Arjunut pusi netung pudun. Athe mahaladak try batung bong hadak kache bohong do hoy hada lo. La masih netung la sona lam bang si MLA pan ke pudun rong lo. Tang de la Carmelo Thomas Council on same alang li tum transi direct vote ta inlong so ansi pilong chot po puka pheri hala keche tum ka pheri pen posi la aron ken pasilam long ledet lo la pen hala BJP to mangela ke ahud pen non reng tik an ni inut bahini non reng tik an MAC hai bom nang gilak po mo alpo asup mar atum ge hai hepin da melo vir det ta melo wala tum bang mata la si aron bang ke silam ing tum te det bom lo la BJP to bang ke Ingdeng thongke braisi dong muka krasin ja klam alongkar bi lamet amai kibi ponji aphan ingdeng hini executive amai ke padupon Thereponi phai thongke braisi arni dong muka krasin ja klam alongkar bi lamet amai pi kibi ponji aphan ingdeng hini executive meeting padupon Lapen labang swamaya long mai chepahem phupon manpeng ke do Raju Tiso Karbiang long Autonomous Council Chairman pensi chepahem phupon do Maya long kacheparai ponki non ke wangji April la chiklo inkoira troxy Karbi lamet amai pi ke padupon chilake dong muka krasin ja klamalong si pedupon po Lapen Karbi lamet amai mate tirikam amaya long ke do asam chomtin lapen arpu ke do atum antami methang asai kacheklem repji aphantami Maya long chethan chimun pon Kardom itum dak non kewangji indeng thongke braisi Karbi lamet MIP ingkane se MIP dak lok mukalong peduji fansi itu tenglo la pendak tiri kama mai sap itum seng tenglo sap itum non ke kleng kedam dia buta ko jingki sing wai pon momlo la si pini dak rasinja klam lo mat itum indeng hini tiri kama mai itum pedopon lo sedak ke itum ke claim ke dam lahai review meeting alam thep sa itum sing wai lo ko an claim ma tum bilang ma sidon itum lahai construction part pendel kunana si kinji ma dining hall kunana si doji ma la pena ko ala exhibition site kunana ji ma itum reception committee kon office kunana si kinji ma penseng lo pen sub committee tin atum stame Sanjom tin tim stame ko sonson nang deng si claim nang ji ma ba ko an claim lo ma claim tang lo ma penon ke wang ji PPC penap pen ke claim tu nang ji ma la helam the puta ni tum ching ching wai lo ben so mai long bang ini tum dak tri kama mai presiden lo Karbiang lo Autonomous Council chairman ke hai Raju Tiso orang ni sinang sitom lo orang ni si meeting saya preside kon lo sorry kon lo jadi tum ke chingwai non ke pejut det pen itu non son si jekat thong deng lo la pen ku ni tum isi lamang ke non puthot aku la son ta ke claim ke dam ta ka singwai kon ji bang ke non ke bang ji tarik ho bar mon budbar ani di tum na abat snare di ani nang te bok bom lo pusi la so ke claim pon ji bi na ramai ni tum